Hambai. Tini 21 tarik February 2026. Tini chini 16 Mandai Pulinpur TTAADC constituency ni bisingo mo Chargoria Village Council o jagani bwswk number ward? 4 nong ward. 4 nong ward Nobin Singh kamio eba khe bono chwng Taluk hwnwi sinio. O jagao kaisa chini bwskangni chongmari eba chini bwskangni tang bwtang rok naharwi chini Tipra Motha party ni kaisa haba nok, wngya khe kaisa temporary kaisa party office chwng tini o jagao onek sal romwi o jagani borok rokni chaitomung bai o jagani borok ni demand tongmani bagwi o jagao kaisa chwng party office chini Tipra Motha ni wngwi oro chwng kaisa khuluklai mankha. Aboni bagwi ang joto tini o party office no khuluk thani o joto saktharnai o amchaini joto chini bises khlainai chini oro tongo chini vice chairman, bo to o area ni khlaio, tei o ward ni chini takhuk Probir Rupini, bini saktharmung tei chini yango chini chairman Da Sanjay tongo, tei joto chini Tipra Mothani joto chini kebo VC member, kebo Tipra Mothani chini warriors rok jotoni chaitomung bai tini o jagao kaisa chini party office chwng khuluklai mankha. Tai o party office ni khulukmani bisingtwi chini kaisano naharmung, chini agami dino chini bubagrani phan teibo kwrak khlainani bagwi chini je thansani choba, obo chwng jotokhon porjonto chini bubagrani imang abo mukthang khlaiya porjonto chini choba chwng continuously omo haino chwng dal bidal samung, dal bidal activity ni bisingtwi chwng khlainai. Tei aboni logi chwng tini o jagao chini chwrairokno thwngjaknai manwirokbo chwng oro yapharkha. Chini obono naharmung, chini society no sudu chwng sudu rajnitik babe simi ya chwng. Chini chwrai sikla rokno bo chwng thwngmung rokni bisingtwi khe khela dula ni madhyome borokno bahai khe saisto kaham khlai mano, borokno bahai khe agami dino borokni saisto kaham khe chwng boni uansukma kaham wngnai. Karon chini naharmung to chini next generation ni bagwi. Sei karone chini asol naharmung abono chwng target khlaino chini sikla rokno bo chwng joto dik diye twino chwng fit khlainai, active khlainai chwng tongnani bagwi chini naharmung tongo. Tai chwng tini omo hai chikon chikon chwng je activity khlaimani, omo to chini sana thangkha khe omo chini naharmung ya asol. Chini naharmung khe chini borokno chwng bahai bahai khe chwng thansa khlai mannai, abono naharni chini tini o party office ni khulukmani bisingtwi khe chwng hasteni joto lukurokno koinai. Tai tini ang obono first chini 16 Mandai Pulinpurni bisingo mo temporary party office tai abono karwi tai kubun jagao bises khlainai chini sara TTAADC mane o je 16 Mandai Pulinpurni bisingo prai atta hai chini party office abo already completed baksa tongo, chwng khwnabo chwng khuluknai tei koyek din pore bo chwng khuluknai hai se. Tai ang ani target obono chini 16 Mandai Pulinpuro ekta bisio ekta party office jate tongnani wngthung, tamoni bagwi hwnkhe joto chini kok lam salainani bagwi belai khe important hwnkhe chini party office. Se karone chini bubagra bo chwngno dagimani tongmani bagwi chwng obo hai kheno chini twrwk twrwk chini tamoni bono yarwng teibo chwng kwrak khlainani bagwi chini naharmung obono ang lukurokno koinai. Chini o thansa abo jotokhon ponto chwng chini je manthaino maya sak ponto chwng kunu dino phano yakaglak chini bubagra tongsak chwng thansa baksa kheno chwng joto chwng samung khlai. Agami dini ADC nirbachono Mandai Pulinpur 16 bahai ma tong BJP phaino Tipra Motha BJP to 28 na 28 nanai hinwi tabo chirigwi no joto jaga no sai tong bahai nokni field o khe bo hai. Abo to norok no teibo sai mannai chini jara media takhuk song jara o level o ba o ground o samung khlai tongnai rok. Chini o 16 Mandai Pulinpuro lai thangnai 2021 o je phuru o jaga o chini Tipra Mothani candidate chwng o jaga mankha aphuru chwng candidate no simi chwng naharliya chini bubagrani mwkhangno naharwi chini bubagrani je uansukmano lukurok ni nogo nogo chwng thangmaya phano a jorao se tini hothat sakai chwng ek dui mas ni bisingo chwng o jaga o to bises khlai o jaga ni kokno ma sakani se kha o jaga o chwng aphuru se prai 16,000 voter bai chwng o jaga o prai kom se kom 11,000 chini difference chini je opposition bai candidate bai chini opposite candidate bai chwng prai 11,000 ni distance khlainai chwng kwplai khlai rwo. Aphuru to chini yago kunu jora kwrwi tongmani. Phiya chwng tabuk o jaga pasta bosor chwng o jaga o chini bubagrani chaitomung bai bubagrani twi dugmung bai chwng o jaga samung khlai laikha. Hingke chini asas bisas chini o jaga o to chwng kwplai wngnai no, even thangnai ni slai teibo kwbang margin bai chwng pass wngnai ba kwplai khlainai je kunu candidate no o jaga o abo to chini kunu doubt kwrwi. Tei obono karwi jeta chini birodhi dol rok hoito tabuk chwng haste o kwthalaijak phano tabuk to chwng nainai khe mathai moidano jeba khe tini borok mane tamo sanai bono ektorpha 28 se 28 hinwi borok je sai tongo abo jora phaikhe abo chwng phunuk rwnai hai se himmot tongkhe moidano phaidi moidano se kok salainai mic romwi kok sama bai hai se asol hwnkhe nwng lukurokni bagwi, dophani bagwi, hani bagwi nwng tamo samung khlaikha, abo lukurok jorano se naising tongo hai se. Tai chini biswas, thanai chwng 18 ta mankha, taklai chwng 28 ni, abo increase wngwi chwng 25, 26 jora twi chwng confirm chwng jitenai, abo kunu kai kunu sondeho kwrwi. Aboni bagwi lukurok sudu jorano naising tongo, abo luku jora phaikhe lukuno abo jawab rwnai. Je borok Matha Moidano sai tongnai, ang borokni thani ang sanani muchungo, norok bwskangni 2000 o je TTAADC election ni pore norokni obostha bahai wngnai, abono se ang uansugwi belai khe uanai tongo bongni bagwi. Amo hai. Montri Bikas hai tongo, 10 minute ni bisingo Tipra Mothano ses khai rwi mano khai. Amno twi tamo sanai no. Abo to belai laichimai se kok, tabo sana thangkha hwnkhe chini borom gwnang je minister, ang bini je kok rokno ang mane khanai ni hwnkhe belai khe uanao, tamni bagwi hwnkhe bo khoroksa judino, tamni bono khoroksa state ni minister wng tongtwtwi, bo niji mane calculation khlaina de rwngriya bo saimanya. 10 minute o bo tamno pairinai hin. Naki abo bini kagojo soi rwmano hai de. Abono se ang swngna muchungo. Mane 10 minute bai tamno pairinai hin. 10 minute bai ang sao. Sudu o jaga tini chwng village level ya. Khoroksa parani khoroksa chakrajwk, khoroksa chakrano bo aboni hoiteno bubagrani je hamjakmani hoiteno bo swkang norwi phunukna tong hai se bini himot tong hai se. Bini aswk himot kwrwi je bo 10 minute bai Tipra Mothano sokorwi mano hai se. Abo bo kobor wngwi tong hai se sana thang khe. Bo tamo tamo sanai bo jaga jaga thango, a jaga no borok kwrwi, jaga jaga thango rang swbaio borok kwrwi, se karone bo tabuk bokhorok mihimjak, aboni bagwi ulta pulta bo kok sai tong hai se. Tei agami 2026 je TTAADC election pore bo bubagrani yakung tola ma kwlai sinai, abono kirijagwi bo tabuk lukurokno sikiri sokoro khainai, mane borok confuse khlainai tong hai se. So abono chwng kunu kirithai kwrwi, bini kok bo jesphano sai tongo, abo chini kunu khlainai kwrwi, karon chwng o jaga o chwng sudu ADC o khomota phainani bagwi simi chwng choba khlaio. Kaje abo chwng clearly chwng message rwna muchungo, bo je tini je sai tongo abo mane suja kok, abo bo adlang chillang hwnma hai, bini bokhorogo kunu uansukma rok baham hai jana abo ang sai manliya. Phiya ba ang bono sanai, nwng amo hai kok rok saiwi chini borom gwnang, nwng chini bubagrani yakung tola o phainani salsa nwng khoma ma san painai, abo ang tini clearly nono sana muchungo. Aboni bagwi jora tong sini amo hai rok kok samani hoite nwng sudriwi nai. Je mansak nwng Tiprasa hamkrai montri, Tiprasani bagwi samung khlai di, lukurok nono jotesto hamjaknai hai se. Nwng omo hai kok sama bai lukurok nono kunu dino hamjak glak, ang nono request se khlainani muchungo hai se.